500 адӕймагӕй фылдӕр медицинон тагъд ӕххуыс ракӕныны тыххӕй сӕрмагонд ахуыртӕ ацӕудзысты ацы аз. Уый тыххӕй фехъусын кодтой бархионты архайды рӕзты фарстаты фӕдыл советы ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ. Архайдтой дзы Цӕгат Ирыстоны бархионты змӕлды минӕвӕрттӕ ӕмӕ организациты разамонджытӕ. Уыдон сӕ куыстӕн хатдзӕгтӕ скодтой. 2010 азы бархионтӕ ирвӕзынгӕнджытӕ нӕ республикӕйы сарӕзтой 17 егъау мадзалы. Ӕппӕт ахсджиагдӕрыл банымадтой Цӕгат Кавказы бархионты форум «Вектор спасения Кавказ», зӕгъгӕ. Бацархайдтой дзы 100 бархионӕй фылдӕр. Форумы кӕронбӕттӕн фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл федералон агентад ацы мадзал снысан кодта 2002 азы федералон пъланы. Уымӕй уӕлдай ма бархионтӕ кодтой ахуырадон куыст дӕр. Сӕ хъӕппӕрисӕй 10 бархионы ныртӕккӕ кӕй фӕнды, уыдонӕн аразынц медицинон ӕххуыс ракӕныны дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ. Ахадгӕ куыст кӕнынц бархионтӕ-медиктӕ. Ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕнынц, аразынц тугдӕттын акцитӕ дӕр ӕмӕ ӕндӕр пайдайаг мадзӕлттӕ. Ӕмбырды ӕрныхас кодтой бархионты дарддӕры куыстыл. Ныртӕккӕ кӕронмӕ хӕццӕ кӕнынц регионалон ресурсон центр банывыл кӕныны куыст. Йӕ разамонӕг Хъараты Роман куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ирвӕзынгӕнджыты центр байгом кӕндзысты ахуырады национ проекты фӕлгӕты. Фӕнд ӕй кӕнынц Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты бындурыл байгом кӕнын. Азымты Иринӕ куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй бархионты змӕлд уӕрӕхдӕр кӕныны хъуыддаг ныртӕккӕ паддзахадон ахсджиаг фарстатӕй иу у. Ивгъуыд аз Цӕгат Ирыстоны бархионтӕ цы ӕмвӕзадыл равдыстой сӕ куыст, уымӕй разыйӕ баззад. Фидӕнмӕ дӕр сӕвӕрдта ахӕм хӕслӕвӕрдтӕ.